31-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа ахәбатәи алхратә ҭыԥ ашәқәа аартын ашьыжь асааҭ 8 рзы. Уи инаркны арахь абжьаҭаразы ауааԥсыра ааиуеит. Шьыжьнаҵы ибжьы аиҭарц иқыҭа гәакьа Тамшь днеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Иара иазгәеиҭеит ҳҳәынҭқарра аргылараҿы азакәанԥҵара аҭыԥ ду шааннакыло, убри аҟнытә Жәлар Реизара анаҩстәи ааԥхьара аилазаара ҳтәыла зыхра злоу аусқәа аԥшьыргалоит ҳәа агәыӷра шимоу. Иахьа ауаажәлар рхаҭарнакцәа иалаҳхуа, урҭ рнапы иаку аус даара имариаӡам. Аҳәынҭқарра азы ихадоу аусқәа рнапы иакызаауеит, убри аҟынтәи сгәыӷуеит, иреиӷьу адепутатцәа алаҳхуеит ҳәа. Апарламент аҟны уаҩы даннеилак, зҵаарас имоу, иқәнаго иҟаиҵарц, шәрымхәаԥшуеи, шәымбо аҭагылазаашьа шыҟоу, иҵегь еиӷьхароуп, избан акәзар, ҳаԥхьа аҭагылазаашьа аҽарҩадаҩит, ижәдыруеит ибзиаӡаны, апроблема дук шҳамаз, ҽа ҭагылазаашьак ҟалеит, ковид иахьагьы инымҵәаӡац, ҳара ҳҩыза, ҳашьа иҭагылазаашьа аибашьра ицо жәбоит, уи алҵшәа уадаҩхоит, аекономика ианыԥшуеит, аинфляциа уажәнатә иҟалахьеит, игәашәымҭахьеи зыԥсоу, абылтәы зыԥсахахьаз, иҵегьы ахәаахәҭра аганахьала ахәқәа шҟалаз. Абри зегьы апарламент аҟынгьы ирыӡбалароуп. Убри аҟынтәи ауадаҩрақәа ҳа ҳрыцәшәаӡом, аха аус утәуп. Ҳмилаҭ рымаҵ утәуп. Убыс иҟоу ауаа неиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари алхратә ҭыԥ аҿы асиа иҭагалоуп 392-ҩык алхыҩцәа. Абжьаҭара иааиуа ауааԥсыра ирҳәоит, иахьатәи алхрақәа ҳтәыла ԥхьаҟатәи аԥеиԥш ишадырҳәало, убри аҟнытә алхрақәа гәцарак рыла ишрызнеиуа. Иахьа сыбжьы зысҭарц изысҭаз ауаҩы анаӡара иман, иус маншәалаханы Анцәа дҟаиҵаат, Аԥсны аҵеи ззырҳәо иакәхаат, дарбанзаалак зегь ҳаҷкәынцәа роуп, зегь ҳаԥсуаа ҳауп. Абзиара анагӡара. Уажәыгьы апарламент бзиоуп, аха аҽаԥсахыртә иаҳҭахын абзиара. Чтоб всё было хорошо, все были живы, был мир и, естественно, поднималось благосостояние. Азакәанԥҵаҩцәа гәык-ԥсыкала иазнеиаат, ажәлар ирызхәыцаат, убри ауп ихәадоу. Егьыс, агәамч агәабзиара рыман зегьы, ажәлар зегьы, абыржәы ижәбоит, аибашьра уа ицоит, ана иҟоуп, ара иҟоуп, аибашьра цоит, ачымазарақәа рацәахеит. Абри зегь наҟ иаҳҟәыблааны ицар, убри маншәалахоит. Ҳаргьы хәыҷык, нас, иалаҳхуагьы хәыҷык ҳаргьы аус ицҳуаат, ҳаидгылаат, иҵаҳҳәа ԥыҭк иаҭахызар, амала даргьы иааины иҳазҵаалаат, ианалаҳхлак ашьҭахь дара рус акәымкәа, ажәлар ирызхәыцратә еиԥш, ирзааигәаны абас гәык-ԥсыкала аус руртә ҳәа сгәы иаанагоит. Алхрақәа рымҩаԥысшьа иацклаԥшуеит адепутатрахь иқәгылоу акандидатцәа рҟынтәи анаԥшыҩцәа. Ари алхратә ҭыԥ хадаҿы ркандидатура ықәгылоуп ҩыџьа, Резо Занҭариеи Гари Кокаиеи. Алхратә ҭыԥ акомиссиа ахаҭарнакцәа излазгәарҭаз ала, асааҭ 8 инаркны аилагара ҳәа акагь шьақәыргылаӡамызт. Асааҭ 8 рзы ишахәҭоу еиԥш иааҳартит. Уажәы асааҭ 11 аҟоуп, 122-ҩык рыбжьы рҭихьеит. Аилагарақәа ҳара иҟаҳамҵац, алхрақәа ибзианы имҩаԥысуеит. Ачымазаҩцәа рсиа ҳамоуп, рзаявлениақәа ара иҳамоуп. 37-ҩык ыҟоуп. Изымныҟәо ыҟоуп, рыбжьы рҭир рҭахуп. Асанитар нормақәа зегьы ҳамоуп, амаскақәа ҳамоуп, аперчаткақәа, антисептикқәа зегьы ишаҭаху. Зыбжьы аазҭо зегьы еицҿакны ирҳәоит ргәыӷрақәа зегьы здырҳәало атәыла аԥхьаҟатәи аԥеиԥш лаша шакәу. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амикрофон.